Ял хуҫалӑх ҫыравӗн йӗркине такмаксем юрласа ӑнлантарӗҫ. Ҫапла майпа ҫак пулӑма халӑх хушшинче анлӑрах сарма тӗллев лартнӑ. Такмаксене вара конкурс урлӑ палӑртӗҫ. Куплетсенче ансат чӗлхепе ҫыравҫӑсен ӗҫне е ҫырав йӗркине сӑнласа памалла. Текста е видеоролике ял хуҫалӑх ҫыравӗн пресс-центрне ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ярса памалла. Аса илтеретӗп, ял хуҫалӑх ҫыравӗ Раҫҫейре кӑҫал утӑ-ҫурла уйӑхӗсенче иртӗ. Ҫыравҫӑсем хушма хуҫалӑх тытса пыракансем, предприятисемпе фермерсем патне те, сад кооперативӗсене те ҫитӗҫ. Мӗн чухлӗ выльӑх тытнине, мӗн ӳстернине шута илӗҫ.